Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Septembor 2025, roibar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri Ruáingga koumi hóbor. Foóila hóbor eidé, tuáñr elóme zodi tuáñre nainsáfir hélaf no tiya gorá dé óile tuñí híanor mazé nakam. Hé koul híanor motolob óilde taalim hásel gorónor asól moksód sirif maalumat hásel gorón, sirif dhigiri hásel gorón yián noó, bolke asól hákigot óilde hók batel siní faron, dilor mazé jozba aiyón, ar somajor bútore honnót nainsáfi ór yián tuaiyaré siní faron. Somajor bútore honó uggúa maincór uore ók, honó uggúa gurúfor uore ók, yá honó hían somaji ók, kanuni ók, hían loi mukabela gorí zibá mozlum asé, híbaré zalemottú insáf loi don, yián. Yián óilde asól taalimor moksód. Hétolla boro boro kaid ókkole hoiyé dé, tuñí honó uggúa zalemor mukabela goríbolla ar uggúa zalemottú modot loódde óile, óit fare tuñí hotún fore dunúzonor cíkar boniba. Ehón onorá añára Ruáingga koumor hálot ó héndilla óiye. Ehón zibá e zalem Mokbagittú report niyalaiyé Human Rights Watchor jowabor mazé, híbar mazé héndilla hodún hotá hoiyé ziín yaró ek bosór age Arkanor mazé hás gorí Mongdu Busdongor mazé hodún e zalem Bormar hókumote Ruáingga masum mozlum ókkolóre larar dhál estemal goríbolla bóliyaré bicí dhoilla hálot ókkol foida goijjé. Ehón híinor elzam ó e zalem terrorist Mokbagiye Ruáingga ókkolóre diyé, ar diyé dé diyé, endilla gorí mention goijjé, ziín minot foijjonto, sekend foijjonto bec kom no fán goríyaré, zetúnor mazé ziyánor mazé hórtal goijjé, zetúnot ziyánor mazé bídiyo goijjé, bídiyor mazé hotá hoiyé, iín ekkán ekkán endilla hórkot ókkol goijjé, ziínot honó faida yó no, mogor hé honó hon nuksan noóileyó, ehón nuksanor boro ekkán zimma boinné e ham iín, e manúic iín, iín beggúlunor goróiya ókkolór moksód fura óiye, faida óiye goróiya ókkolóttu, mogor nuksan óiye dé e masum mozlum Ruáingga ókkolóttu. Hás gorí ehón ehón Arkanor mazé Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítarar uore e zalem terrorist Mokbagiye zulumor uore zulum goríbolla rasta torika ókkol ódede tuñí aññí banai diyí. Zeéñtte nizor zubanottú hotá niyolibar age báfi nosá, ar ham ekkán hotá ekkán goríbar agottú báfi nosá, aijja híinor notija e zalem Mokbagiré, Mok zatiré mouka gorí diye fán óiye. Ar hítara jút hoór, hítara dúka der, ar hítara misá hotá hoór. Iínor mazé nizam mari onorá añára Ruáingga zatir lidar ókkol, ekthibis ókkol, somojdar, buzóiya ókkol táikke dé óile misá hotá bicí deri baade hókkor dháke dháke zagói. Motolob, zar uore ilzam diyé, híte zodi nizam mari táikke dé óile, hían hók boni zagói. Yíaiyó, onorá añára Ruáingga koumor somajor bútore hás gorí ehón ehón ziyóttor mazé moidanot e zalem terrorist Mokbagir loi kélaibólla bóliyaré hár tobkar Ruáingga ókkol toiyar óiye, ar kessú kessú héndilla hórkot ókkol yiántu dui ek macor bútore Ruáinggar bútore zahér óiye. Iínor zoriya Arkanot kessú Ruáingga maa boináin ókkol asé dé, baf báiyain ókkol asé dé, hítarar uore fottí segene segene zulum boçí zargói. Yíanor motolob, zodi ehón onorá añárar bútore ziíne zuitta diyé, híin zodi nizam mari táikke dé óile, yián boro bicí nainsáfi óibo. Hétolla ar yiánor mazé 45 Rights óti aró UN or boro boro ejensi ókkol, hás gorí dhoóñr dhoóñr intarnecenal oganaizecon ókkol, iíne yó e zalem terrorist Mokbagiye 2024ot zibá Ruáingga ókkolóre zulum kotole am goijjé, iínor report ókkol niyalai di baade Ruáingar somajor bútore yó kessú kessú jazbadi foida óiye. Yiánottú ziyóttor mazé amol cúru óiye, Ruáinga ókkol ittifak óibar ar Ruáinga ókkole ducmon sini faijje, zibá Arkanot Ruáinga ókkolore Mogge Mog dec banaibálla bóliyaré fottí segene segene Mog bagi Mog zatiye zendilla torika loi kucíc gorá forer, héndilla torika loi lagatar kucíc ókkol gorát asé. International lobby dhoóñr dhoóñr manúic ókkol dóijje, ar international policy maker, politician ókkolóre keriya goríyaré ziyántu zendilla gorí gorá forer, éndilla goríyaré gorí zar. Mogor gotá háilla ziyán Human Rights Watch or juwabor mazé e zalem terrorist Mog bagiye statement press release diyé, yíanor mazé hoiyé dé hotá, yíanor mazé lagaiyé dé ilzam, iín zodi hámuci nizam mari tákiyaré zodi aré nizor matár uore lodde óile muúntu zaiyaré mamela bicí dhoóñr ói zailé goi, hétunot ar hál goríbolla honó rasta notákibou. Hétolla hás goríyaré ze honó kélar mazé manúic uba zite dé, zibáye zitibólla bóliyaré kéla. Hétolla duniyar beggúlonottu aró bahádur Khalid bin Walid, híbar koul asé dé, tuñí zitibar zodi honó imkán notáke dé óile, hé larái híba, hé mukabela híba honóttu cúru yó nogoijjó. Yá ziyóttor mazé onorá añára Ruáingga koumor bútore yó héndilla ekkán halot foida óiye, hás gorí ehón. Ehón kúliyaré ziyóttor mazé e zalem terrorist Mog bagiye challenge der Ruáingga ókkolór uore, zendilla goto hoddin age Argentina kuthor mazé ziyán e zalem Mog bagilla bóliyaré moddima fail goríbolla bóliyaré ziyán elan tuillé, híanoré ehón ehón Bormar zetodhilla midiya asé ar dec duniyar midiya ókkolor mazé hían fouron aigiyé goi. Ai baade híanor dui din baade e zalem terrorist Mog bagir torfóttu ze juwab gán diyé, juwab yíanor mazé endilla kúla goríyaré dómki diyé dé, ar Ruáingga ókkol Mog Bormar muúntu honó manúic ó noó, ar óileyo uggúa gulam koum, uggúa bicí komzur koum, kessú gorí nofaribóu. Sirif añára ítararé zeén mone hoó héen Mog bagiye gorí faribóu dé héen hoiyaré challenge diyaré dómki híin diyé. Motolob, fúañti fúañti Arkanot kessú Ruáingga ókkol asé dé, hítarar uore endilla bodola iín loibálla bóliyaré zulúmor uore zulúm goríbolla mouka gorí de fán endilla óizar goi. Yíanor mazé ekkán hotá, Ruáingga somajor bútore ze honó maincé, ze honó organizatione honókkan ham goijjé dé óile, yá goríbolla niyot goijjé dé óile, foila cúrur mazé duniyar muúntu elan diya foré, maincóre deháibolla, maincóre fúnaibolla. Hé elanor zoriya ducmon ókkol húciyar ói zagói, hé hamor age hotá zoónor zoriya ham hoçé óibo né noóibo, goríbo né nogoríbo, iínor honó namu nicán uijján nái, mogor hotá ducmonor hañsé foóñsiyaré fúañti fúañti ducmone híanor uore zulúm goríbolla ekkán mouka ói zagói. Yárfore ar hodún somajor bútore endilla manúic ó asé, endilla organization, party ókkol asé, héçe bútore decór bútore e zalem Mog bagi ar Bormar loi mukabela gorédde, héndilla Ruáinggar freedom fighter hítara apna zagar mazé asé bóliyaré oinno oinno ar hodún dhai asé, ziíne bicí bicí golot hórkot ókkol, golot ham ókkol lagatar gorát táke. Gorát tákileyó mogor bazí hone zagói, ódode zibá zominor mazé 24 gónta Mog Bormar mukabelar mazé asé, Arkanor azadilla, Ruáingga koumor hókolla, ódode híbar fúñdot bazi zagói. Hían ekkán Ruáingga koumor bútore yó adot ói giyói, ar ducmon ókkolor bútore yó adot ói giyói, ar dec duniyar bútore yó adot ói giyói. Kiyólla, hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé endilla hodún Ruáinggar fuain ókkol asé, zetarár ham 24 gónta Arkanot asé dé Ruáinggar freedom fighteror golot hotá ókkol foóñsai don, zetará tuar hítararé fottí ekkán héndilla report ókkol di faillé kessú thaim fore bidecót zaibálla bóliyaré rasta zoriya ói zagói. Yárfore zai nofaillé yó fottí ekkánor fisóttu dholar ókkol loiyaré héndilla banouthi noiya report ókkol diyat asé. Aijja híinor zoriya ki halotor fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.